Big Apple, la grosse pomme. Surnommée ainsi depuis des lustres, New York cultive un faisceau d'origine quant à ce sobriquet. Rien dans sa typologie urbaine ni son plan ne ressemble à une pomme. La réponse est ailleurs. Il se raconte qu'au XIXe siècle, les belles pommes auraient été les filles à croquer d'un salon coquet et coquin. Il se raconte aussi que les jazzmen de Harlem, sentant une grosse boule au niveau de la pomme d'Adam, en proie au trac de se produire dans des musicals huppés de Manhattan, employaient cette expression juteuse « on se tape the Big Apple ». Mais la grosse pomme, c'est aussi l'Apple Store sur la 5e avenue, un cube de verre devenu le monument le plus visité de New York, loin devant la Statue de la Liberté. Dans l'Apple Store, on croise les New-Yorkais de tous les quartiers. Des jeunes à la mode aux juifs orthodoxes, des adolescents précoces, à leurs sœurs montées sur talons aiguilles, façon Sex and the City. Quant au logo d'Apple, tout droit venu de Californie, dessiné par Rob Janoff, il symboliserait et la pomme de Newton et celle que Steve Jobs adorait croquer, la Macintosh. Une variété de pommes parmi d'autres, vendue à l'Union Square Farmers Market, un marché bio tenu par les fermiers des environs. On trouve ici de quoi préparer les meilleures tartes du pays, les apple pie. Chez Sarah Beth Bakery, on cuisine une apple pie légendaire vendue sous forme de petits gâteaux dont la pâte au beurre est fourrée de morceaux de pommes sucrées et parsemée de streusel. Le résultat est parfait. As American as apple pie, autrement dit, il n'y a pas plus américain qu'une apple pie. Le proverbe reprend ici toute sa saveur.